Au curuma tiko yani qo na veidogo ena kena vakaqarai tiko na kuka ena vanua vakaturaga qo. Ia, au sa kacivi tale tiko mai qo me sa na lai laurai mada na kuka qo. Ia, ni se bera, e dua mada ga vakaraici au tiko mai qo. Ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, au sa tu qo e Dakuinuku, Saukasa, Tailevu, ena kena mai vakaraitaki vei kemuni na kuka, Ouch Kuka. Au sa tiko qo ena loma ni koro, lai namaka mai vakavinavinaka tiko vei Pacific Island Food Revolution ena kena mai vakaraitaki vei keda na kuka. Sa ratou vavarau tiko qo na marama kei na turaga ena vuku ni kena lai veivuketaki tiko na kena lai vaqarai na kuka, na yaya ni caka kuka, se na caka beka vakacava na kuka qo. Guess what? Dredre Ga Me Buta na Kuka. Ni tara kuka vua na veidogo i sana qo, ni maji levu vaqo. Io. Na kuka tu na tatara. Oi, okay. Tu na raica na kena qara, tu na tatara bale me tu na vaqara na kuka vua na loma ni kena qara. Oi, okay. Donu vinaka sara. Ni rau duidui tiko vale, ni ua levu na uka ra dau kaba vua na veidogo. Sa duru a cava sa tu ni qo na vanua ra dau tiko kina na kuka. Right. Qo me turu sara vakarau dara yani vua na loma ni veikuka, me turu i tara mai na kuka ni nekineki ni nodatou soqo nikua. E, sa na bati ni baravi qo, au vakasamataka sara na sere ko na Kukarika. Kukarika. Sa da qai sara mada yani me da lai raica na vanua ni Kukarika. Na vale vou. Dara gole. Au curuma tiko yani qo na veidogo ena kena vakaqarai tiko na kuka ena vanua vakaturaga qo. Ko raica. One, really? Two, three. O kila sa dro koya ko sa vodo basi. Sa dro, sa vodo basi koya. Ena kena ivakatakila ni sa tiko na kuka ena qara. Na gauna ga e vuvu kina. Vuvu, ni dali ni voqa dali sa vuvu mai qo sa. Ya sara ga. Vuvu toka mai vale, e. Kena ibalebale kevaka iko vinakata mo kuka ni sa lako yani na tamata, kakua ni vakavuvua nomu qara. De o na qai lau tauri mo lai laukana. Kuka lalai toka la, ia ko sa urouro. E nice, qai ouch. Na valevu. Na kuka sa sava qo, ni oti qo keitou na qai lai savata vinaka ena neitou valenikuro. Ni oti ga loma ni kuro, kuro ga loma ni kete, loma ni kete ga i vale. Sa tu vakarau qo me keitou lai vaqara yani na drau ni via ko laukana, sa na lai sagai me sa na lai vaqarai qo me na olo kina na kuka qo me kau ena itikotiko ni Navy SEAL e Tamale Street, Newtown. Na drau ni via sa tu vakarau qori, e rua na kena ka lelevu. E dua me tawa kina, e dua au sa na vaiviu sobu kina, katakata i ke. Koya da vakavinavinaka tiko i Pacific Island Food Revolution. Raica na loma ni veikau sa mai tu kina qo, tabaki tiko yani vei kemuni na icakacaka ni kuka ena koro vakaturaga qo e Dakuinuku, Saukasa, Tailevu. Sa vakarau me mai sava na kuka, me sa na vasavasavataki me biu sara vua na kena kuro. Right. Sa lade sara ena matadravu. Ia, sa da na sova yani, raica so na kuka qo sa vuso tiko na gusudra. Au vakasamataki tavale Marika, nona matai ni nona qito raka qai laucumu qai vuso. Ia. So tale sara toka qo. Sa na vakarau lai mix taki na kena qo qai raica na kena ikanakana. Ni na baci dakuna kei na yavana. Na veiwekani, mai na matasawa ga ki na matadravu, sa keitou vakarau vakasaqara yani qo na kuka. Ia, na ivakarau ni wai ni kuka. Dua ga na bilo wai, dua ga na bilo wai. Kua ni sivia, de ra na qai bula tale na kuka ra veiqasiyaki. Dua la, me laurai sara yani na saqa vakacava. Sa i koya qo na kena cakacaka. Sa qai dabe qai na kuka, na veivuke balavu na vei 3, 4 na miniti. Kere ni mai na wai qai sa na buta na kuka, sa ra ni qiri vagataki sara yani. Valenikuro qo sa kubou sara tu ga ena vuku ni kena sa saqa tiko na kuka ena matadravu oya. Ia, e daumaka meu na vakamacalataka mada yani vei kemuni na ingredients se na veika ena waki vata na kuka. Au rogoca tiko ga ni ka qo ena mitsitaki, sa vavinaka ni yaqona. Rogoca, na niu sa tiko qo, na varasa sa tiko qo, na rokete, varasa musu vata toka ga qo na tomata e voli la mai Korovou town, qai vata tiko na kuikaba vata kei na moli, me na taucoko kina na taste ni miti oqo. Au na qai vakaraitaka yani vei kemuni ni gauna sa tiloma kina kei na wai ni miti qo. Vakasamataki Mitchell sara mai Kukubau tale. O kila na sosoko vinaka na niu ni kuka qo, na gauna mo na kania kina na kuka ni Dakuinuku qo. Mo na moce tu ke yacova sara ni vakacabisiga ena siga Moniti tu mai. Ya na kaukauwa ni taste ni kuka. ena koro vakaturaga oqo. Sa tu vakarau oqo na ingredients se na veika ena waki vata na niu ga ko kerea ya. Au sa na lako sara i loma meu na kalawa vaqo qai iro tale mai. Lako mai me daru qai vata. Ia sa lave mai qai na kuro kuka. Sa buta na kuro kuka. Sa sova qo na kena wai va na kena bilo qo. Na wai ni kuka qo sa na cava sa na caka kina? Wai ni kuka qo me na loba ni qai na kena niu na miti. Sa dina. Wai ni miti na wai ni kuka. Na wai ni kuka sara ga qo sa na kau yani, sa na qai sova. Raica na niu sa tu qori vata kei na kena moli. Qo warai ni kala ni danidani, qo na wai ni kuka. Au sa qai raica vakadua me vaqo me lose na niu ena dua na, e qo na wai ni kuka. Da vakavinavinaka tiko vei Pacific Island Food Revolution na kena vakaraitaki tiko yani vei kemuni eso na cakacaka ni kakana ena veikoro ka da sega ni kila tu, eda sa qai mai kila tu qo. Raica na veiwekani, sa na vakarau lai tovolei yani qo na kuka ni Dakuinuku Sawakasa Tailevu. Ena kena boica tiko mada ga na lolo qo. Dua na ka na noqu via ciba vakasauri. Ciba, ouch, ciba. Sa biu qo na kena rokete, na kena varasa me waki vata na wai ni kuka. A loba kina na niu qori. Vakadua tale vinaka vakalevu Pacific Island Food Revolution, nanuma mo ni vakayagataka na veika e bula wavokiti kemuni, na veika o ni dau bula kina ena veisiga. Dredre ni bula cava, da nanuma tiko eda se rawa ni bula tiko ena veika e toka wavoliti keda se wavoliti keda. Na veiwekani, sa keirau tovolea qo na kuka. Sa na tovolea mada na kena icakacaka, sa na dua na kena itaki. Ni bula vinaka na turaga, na marama ni Dakuinuku Sawakasa Tailevu ena veiyasai vuravura cava ni sema voli mai kina. Au sa toka qo ena nomuni loma ni koro. Sa mai tovolea sara toka qo na kena tavioka, na kena kuka. Na veiwekani, meu sa na tovolea mada. Awa. Dua tale mada. Turaga kei na marama, totoka vakaoti na kena ikanakana. Qai vata na niu, varasa, tomata, rokete. Au sureti tiko tiko mo gole mai me na mai dua vei iko na tiki ni tavioka. Se vakacava, Gaby? Me yacova na gauna eda na veirogoci tale kina. Rocks Tabuta, Ouch Mama kei Baby Gaby na itokani. Ni moce, ni kalougata, ni marau, ni marau tiko. Ni moce!